Fel person o deulu di-Gymraeg, dwi'n aml yn meddwl beth iawl dwi'n neud yn siarad Cymraeg. Dwi'n byw mewn pentre yn y cymoedd lle mae 90% o bobl o'n nghwmpas i yn siarad dim byd ond Saesneg a llawer iawn yn edrych ar y Gymraeg fel rhywbeth estron. Ac eto, pan ofynnodd dad i fi pan o'n i'n 7 oed os o'n i moyn mynd i ysgol Gymraeg, a doedd gen i ddim syniad bod y Gymraeg yn bodoli, wedes i am ryw reswm ie, ag optio mewn i rhywbeth sydd wedi newid y mywyd i yn llwyr. O ran y bobl dwi'n cymysgu gyda nhw, o ran y gwaith dwi'n neud, bydde mywyd i yn hollol wahanol tawn i ddim wedi gweud ie. A o meddwl am y mywyd i ac o'n ngwlad i, dwi'n falch iawn bod fi wedi gweud ie.